Okurugiirira ahari Kellen Ndagari, abashaho ah'eirwariro erya Katwe Health Centre eya kashatu bakamutsindika ngu agyende omu irwariro erihango atyo nawe nikwo kwija ahari Mount Saint Mary's eririkushangwa omu tauni ya Kasese ahu baamushemeize beitu bamuremeise kusiiburwa barikwenda sente zaabo. She had multiple pregnancy, one baby was in breech, breech we mean the baby is sitting in the uterus, then the second twin was transverse. She couldn't push that's how she ended up delivering by caesar. She delivered a live baby boy and a live baby girl, they were twins. Nankagyenda omu kanisa nibo bampeereza 5000, nabanansi nabo bayongyeraho 5000, nansindika kunu. Ogu naagira ngu abanyabuzaare be boona bakatwarwa kandi obwahati eirwariro nirimushaba 31 n'ekicweka ez'okushashura. Na baaba nawe taroho, na bagyenzi bangye timbaine, ndoho aha ndi nyowe abantu nibo bakunyamba, abanansi nibo banyambire bandeeta kunu. Sisita nayongyera agira ngu nk'eirwariro batwire barikumuyamba omuri buri kintu kyona. The mother never had anything, just the boda boda person dropped her on the gate and they brought her here without a cloth, without anything to use. Omuntu weena owaakubaasa kuba aine obuhwezi naabaasa kuhikiirira obwebembezi bw'eirwariro eri ninga bureete aha TV West. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.